Nyob zoo os kuv cov me phooj ywg nyob rau hauv YouTube hauv no. Ua ntej nej yuav mus mloog ces thov nej pab kom like kom share los yog kom tiv tam kuv cia nawb. Tau ib ntus no kuv khwv khwv tas zog, kuv kuj sib khoom yuav los hais neej neeg dab neeg rau peb tau mloog lawm. Hnub no ces kuv npaj tau ib txoj, kuj tau los ntawm ib tug niam tais, nws lub neej uas khib khib siab tas zog, ces kuj tau los ntawm tus niam tais ntawd ces nws kuj tau tias kom kuv muab piav rau qhov tias nim no no mas nws tus txiv tsis nyob lawm, tshuav nws ib leeg lawm xwb. Tab sis tus niam tais hluas no tseem nyob tab sis tsis noj nkaub tsis tuav npe nawb. Ces vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas yom. Ces txoj ntawm no kuv yuav muab tis lub npe hais tias niam hluas deev txiv laus no na. Nyob rau puag thaum ub ntawd, kuv kuj yog ib tug me ntxhais ntsuag uas txom txom nyem, uas kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj tau tuag tso kuv tseg, ces kuv kuj tau nrog kuv pog nyob. Wb kuj tau nyob ib lub me nyuam tsev me me, wb txom txom nyem tas zog, ces yeej tsis muaj ib tug hluas nraug uas yuav tuaj tham kuv, vim hais tias kuv yog ib tug me ntxhais uas txom txom nyem thiab yuav yog ntxhais ntsuag xwb, ces lawv kuj ntshai ntshai. Ho lub sij hawm thaum ntawd kuv cov me niam hluas kwv tij ntawd lawv muaj niam muaj txiv, ces luag muaj niam muaj txiv ces luag yeej tsis mluas. Tsawg tus hluas nraug los luag yeej tham tag nrho. Ces kuv tus txiv los kuj tsis nyiam kuv hlo li thiab, tab sis nws niam thiab nws txiv lawv kuj nyiam kuv rau qhov tias kuv yog ib tug me ntxhais ntsuag. Ces lawv kuj hais tias yuav los ua liaj ua teb ces kom yuav kuv es kuv thiaj li nquag. Ces kuv tus txiv lawv thiaj li mus tham tham peb cov niam hluas kwv tij ntawd. Ces kuv tus txiv thiaj li mus deev deev cov niam hluas viv ncaus ntawd tas zog. Ces txog thaum yuav no ces thiaj li yuav kuv lawm, lawv thiaj li tuaj zij yuav kuv lawm. Tab sis kuv tus txiv mas yeej tseem haj mus tham tham kuv tus niam hluas ntawm no kawg nkaus li. Nkawd yeej sib tham, nkawd yeej sib sib deev tas zog. Ces peb cov niam ntxawm lawv kuj tau hais rau kuv tus niam hluas ntawm no hais tias, Ho yog koj tsis txaj muag los cas koj tseem tham koj niag txiv laus thiab os ntuj, txaj muag thiab lauj. No ces peb tus niam ntxawm kuj hais ntawd rau kuv tus niam hluas ntawm no, ces nws kuj tau txaj muag ces nws thiaj li tsis tham kuv tus txiv lawm. Ces txij thaum ntawd nkawd thiaj li tsis sib deev lawm thiab nkawd thiaj tsis ua nkauj ua nraug txhua txhua txoj kab txoj kev. Lub sij hawm thaum ntawd es kuv niam los yuav nws, kuv tus txiv, es nws tau ib xyoos tom qab es kuv niam yug me nyuam. Es kuv niam yug tau me nyuam tsis ntev xwb, yug me nyuam txawb pawg lug. Es luag nim mus tham luag hluas nkauj, es luag nim cia yus dai me nyuam thiab yus niaj hnub mus ua teb, es luag nim tham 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 yus tej viv ncaus. Ces tus tham heev tshaj plaws ces yog tus viv ncaus niam hluas ntawm no na, tham heev tshaj plaws. Ces kuv thiaj li tsis paub hais li cas vim yus yog me nyuam ntsuag, ces kav liam nws ua ywj nws siab, nws tham tham hluas nkauj los txog ntua rau thaum ib nrab neej kiag ces nws mam li tsis tham lawm. Ces thaum no nws mam li los pab kuv khwv noj khwv haus. Ho kuv tus me niam hluas ntawm no, no ces yeej tseem cwj nyeej ntsoov rau hauv nws lub me siab. Vim hais tias nws tau deev nws tus me txiv laus lawm ces nws yeej tsis paub hais tias muaj txiv los tsis muaj li. Pom tom tej kev ces nws yeej, Txiv laus, koj tuaj los, hais mos mos rau kuv tus txiv, thiab hais lus mas los npuaj kiag kuv tus txiv xwb pwg xwb los kuv yeej tsis hais cas. Txawm tias kav liam nws los yeej muaj txiv, rau qhov tias tus niam hluas no no mas los yuav kiag kuv tus txiv lawv cov kwv tij ntawd thiab. Ces yog tib pab kwv tij Hmoob Vaj xwb. Ces lub sij hawm ntawd peb nyob ua ib zej ib zog los nws tham lus mas thaum twg nws tuaj txog pem yus mas nws tham lus mas, thiab nws tuaj txog yog kuv tus txiv tsis nyob mas nws yeej noog tias, Es kuv tus txiv laus puas nyob na, niam laus? Hais lus mos mos li no rau yus xwb. Tab sis tsis paub, nws ces twb muaj siab ntsoov rau nws tus txiv laus xwb, nws twb muaj txiv lawm los nws ces yeej tseem cia cia siab vim hais tias lawv yog qub nkauj qub nraug uas sib sib daj sib deev puag thaum tseem hluas hluas los ces lawv sib sib nco tas zog. Ho hais txog ntawm kuv tus txiv no mas nws tsis nco lawm na, nws yeej tsis nco lawm, tab sis tus me niam hluas ntawm no mas nws yeej tseem nco nco kuv tus txiv tas zog na. Ces tos tsis nyoo yus ploj ntais xwb, yog nws tuaj ncaj tej thaum yus tsis nyob mas, yog nws tuaj nyob tsheej hnub li xwb no na. Tej me niam hluas yog zoo li no no mas nws lam los yuav cuab kwv tij ntawd kom nws tau pom uas nws tus hluas nraug ntawd xwb no. Twb ua neej los laus los nws yeej tseem nco ntsoov kuv tus me txiv mas. Nyob nyob muaj ib hnub ces kuv tsis nyob lawm, kuv mus nram liaj. Kuv mus nram liaj ua cas tav su nruab hnub nrig, ua cas kuv tus txiv qw nrov nrov tas zog. Ces cov zej zog kuj dhia tuaj saib, tab sis nws txaj muag ces nws kuj tau khiav. Nws kuj tau khiav, tus me niam hluas ntawm no kuj tau khiav nws aub tom tsauj zis rau puag nram kwj ha na. Ces lawv kuj tsis pom tha thiab na, rau qhov tias luag nyias nyob nyias vaj nyias tsev ces nyias ua ua hauj lwm thiab ces no los ces zej zog kuj hais tias yog ua cas no ces kuv kuj tau los noog. Los noog los nws kuj tsis qhia kuv li thiab. Twb tau ntev ntev ob peb hnub tom qab ces nws mam qhia kuv hais tias yog nws ntsej muag dab tuag qas nws ntsej muag khaum pim ntawd, nws tuaj koj tsis nyob nws tuaj muab kuv xuas, nws tuaj muab kuv mos, ces kuv thiaj qw no ces kuv mam li paub. Kuv mam li paub ces kuv mam tias, Au yog qhov uas nws tuaj txog uas nws pheej tuaj noog hais tias txiv laus puas nyob no ces ntshe ntuj, nws twb tsis nim yog hais tias noog raws qhov dawb dawb huv huv, nws ces lam noog xav ntsoov qhov ntawd xwb. Ib tug neeg uas koj twb muaj txiv lawm, koj tsis txhob mus ua li ntawd lawm nawb. Tej zaum yog hais tias koj tus txiv lawv tsis ntes tau xwb, ntes tau ces kawg kuv tus txiv yeej poob nyiaj xwb, rau qhov peb no mas, peb poj niam no mas nws cai loj loj, koj txawm mus xuas lawv los yog tias koj tsis kam lawv xuas ces lawv hais tias nim yog lawv muab koj mos no ces koj yeej tau ib txoj cai. Tab sis koj tsis txhob ua li ntawd na. Peb ua neeg nyob yuav tsum ua qhov yog yog xwb, yuav tsum ua qhov zoo zoo xwb. Koj muaj txiv lawm koj tsis txhob mus ua li ntawd. Ces kuv tus txiv kuj tau qhia li ntawd rau kuv. Txawm yus ntiav zog tej es nws tuaj, nws nim ua txuj tuaj ua yus zog los nws tsis ua ncaj ncees li, nws tuaj mas nws hais lus zoo zoo rau kuv tus txiv tas zog. Tab sis wb yeej tsis qhia hlo li, vim hais tias nws yog ib niag poj niam ces koj yuav mus, nws tuaj muab koj koom los koj yuav mus hais los koj yuav poob nyiaj xwb ces thiaj ua ib siab kav liam, pom chawj, txhob qhia li xwb. Tab sis nim no kuv tus me txiv tau tag sim neej tsis nrog kuv nyob es kuv chim chim siab kuv thiaj li yuav tau muab rau tus me ntxhais ntawm no tau piav ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws ho ib tsoom me viv ncaus Hmoob. Yog hais tias koj muaj txiv lawm no ces thov koj tsis txhob ua li ntawd lawm nawb mog. Txog ntawm no ces kuv cov muab hais los tso tseg li no xwb. Es vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv. Es ua tsaug ntau, peb mam li mus sib ntsib dua lwm txoj yav pem tom tej nawb, thiab peb mam li sib caum mus mloog lwm txoj. Txoj ntawm no ces tus niam tais no tsuas muab luv luv li no rau kuv hais thiab xwb. Ces kuv tsuas hais raws li nws qhov nws kom kuv tham no xwb na yom. Ces kuv cov me viv ncaus Hmoob los yog tias kuv cov me fan tag nrho nyob rau hauv YouTube hauv no, es thov nej ho pab kom like kom share thiab kom tiv tam kuv cia thiab na. Qhov kuv pheej hais ntsawg loj ntsawg yau los yog zoo li cua loj loj no mas vim yog kuv tsis muaj txoj xais fee hum ntawd thiab kuv ho tsis muaj hoob av thiab no ces thiaj ua rau kuv hais lus nws pheej tu tu na yom, los nej tsis txhob xav li cas. Nej